Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit, anda ad neqqim kra n tegnatin yid-wen, ad d-nawi isallen, u ad nsemḥes i lmuziga, u ad wen-id-nsel ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber 07 72 13 88 88, akken nwulef akka ciṭuḥ, ad wen-id-nfek le bilan n waṭṭan-agi n coronavirus i ɣ-iqellqen, ad d-nefk diɣenni d acu i d-nwala daki i tṣebḥit i temdint n Tizi Wezzu, amek i xeddmen, amek i kummnen, ma kummnen yimdanen neɣ tteffɣen, ad d-nawi akk taffa-agi. Donc, atan yessawal-d amezwaru Kader. Kader, ilaq ad aɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo. Azul a Kader, lɛeslama. Un instant, un instant a Kader. Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo-inek? Axaṭer tura s la vidéo tura i nhedder. Voilà. Nekkini s Viber i k-sawleɣ. I s Viber tzemreḍ ad txedmeḍ vidéo. Akin nwali. Bibru. Vidéo, ih. Ṣaḥa, oui, oui, vidéo, oui. Voilà, akin nwali, oui. Mais ilaq ad tdewreḍ ɣer lǧiha n tafat. Ilaq ad tdewreḍ ɣer lǧiha n tafat. Yerbeḥ, yerbeḥ, bac ad d-tbineḍ. Voilà, bac ad d-tbineḍ, ad k-id-walin diɣen i wiyiḍ. Voilà. Oui, oui, rnu ciṭuḥ, rnu ciṭuḥ. Voilà, akkenni normalement, ilaq ad d-yeklira cwiya wudem-ik, bac ad d-ibin. Voilà. C'est-à-dire, ilaq ad teqqimeḍ. Yerbeḥ, yerbeḥ, a Dda Muḥend, yerbeḥ, yerbeḥ. Rbeḥ tafeḍ. Voilà, Kader, donc, ad t-id-nwali akkenni, ça peut aller akkenni, mais bon, c'est pas un bon éclairage, mais maɛlic, ad s-nini akkenni, maɛlic. Maɛlic, ça peut aller. Yerbeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, c'est bon, akka, twalaḍ daki lɛayeb. Akkenni, c'est bon, normalement, c'est bon, on peut le prendre akkenni. Lɛeslama-k a Kader, ansa d-tessawaleḍ a Kader? Aql-i l'Angleterre i d-ssawaleɣ. Oui, oui. Ah, truḥ, truḥ la vidéo-nni. Ay, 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 truḥ. Truḥ la vidéo. Ah, bah. Tesɛiḍ la connexion diri-tt ɛni? La, la, daki, kini ɣur-i c'est bon, daki, a Dda Muḥend. Wallah. Eh ben, oui, nekki, normalement, c'est bon, la connexion, elle est bonne, dakini. Maɛlic, lmuhim, akken nwali akkagi. Neɣ akken ad tseqsiɣ fell-ak, ad tseqsiɣ ɣef la Kabylie, ad tseqsiɣ ɣef Lezzayer. Ah ben, mreḥba yes-k, ad iseqsi fell-ak lxir, ncallah. Voilà. Daki on était arrêté le football. Ce qui paraît, ala d-qqaren le 1er mai, inchallah, il va reprendre. Ah oui, hein? Ça va, yettenqas di... Normalement, le 1er mai, inchallah, il va reprendre. I dinna yettenqas waṭṭan, ça va? Labas, labas, aql-aɣ nebrek akk deg uxxam. Oui. Ttruḥuɣ kini d mmi à football, ara kan ttruḥuɣ ɣer lpark. Oui. Nleɛɛeb kini kikid-s. Ça va, c'est bien. Zik ixeddem tazzla, yettazzay. D lɛali, ah ben, inchallah ad yuɣal c'est une grande vedette. Inchallah, atay tura ara yelɛeb, atay 15 ans i leɛmer-is, akked U15. Ah oui. Atay ad yelɛeb akked 16 sna. C'était prévu le mois de mars-agi, il va reprendre avec les 18 ans. Meqqranen. Ah bah, très bien. 18 ans, tura yewwi-d iman-is ihi. Avec les seniors. La, la, alḥemdulillah, alḥemdulillah, alḥemdulillah. Ah bah, alḥemdulillah. Eh ben, très bien. Asmi ara yuɣal la vedette, ilaq ad ɣ-t-id-tesɛeddayeḍ de temps en temps, ad t-nwali. Inchallah, wallah, ar kunna aql-aɣ prêts, lukan ad ɣ-d-sawlen l'équipe nationale, arna. Ah bah, très bien. Ur d-ittruḥ ara ar daki ad yelɛeb JSK kra n wass? Anɛam? Nniɣ-ak ur yettmenni ara ad yelɛeb JSK, neɣ yettqellib kan Manchester City akked Liverpool? Non, mačči d ayenni, a Dda Muḥend, le problème tura, il va continuer les études-ines, à l'écart. Oui, oui, oui. D lɛali, d lɛali. D awal lɛali. C'est occasion, zeɛma, dik ma ssawlen l'équipe nationale ad iruḥ. Tura s uzekka. Normalement, alḥemdulillah, il est dans une très bonne voie. Eh ben, très bien. Ad t-iɛin Rebbi, ad t-iwefeq Rebbi, ncallah. L'éducation-ines i d tamezwarut, mačči d lfutbal. Absolument. Ah oui, d awal lɛali. Lfutbal, c'est un dessert. Oui, oui. Xas yeɛni lfutbal diɣenni, ça gagne de l'argent, c'est des vedettes, quand même. Mais toujours, toujours, mi iḥemmel la JSK. Nekkini, comme d'habitude, je suis un fan de la JSK. Wasmi d-luleɣ, les parents-nneɣ akk, c'est de la JSK, baba, jeddi, ad t-yerḥem Rebbi. Ah bah, très bien. Lɛali. C'est une famille de la JSK, même arraw-iw ḥemmlen akk la JSK. Ah bah, c'est très bien, c'est très bien, ça fait plaisir. Spécifique Arezqi-agi, yettmettat ɣef JSK. Lukan le mois de juillet, inchallah, mi nṣub, yebɣa ad iruḥ ar JSK, ad t-id-iẓer. Ad iruḥ ar dakini, ad tḥewsem. Bien sûr, kul ad nebdu nettṣubbu. Eh ben, melmi tḥewsem, ilaq ad ruḥen, ad ɣ-id-tessiwleḍ, ad ken-nwali. Voilà. Oui, oui, ad k-ssawleɣ, ad nruḥ ɣer ɣur-k, a Tizi Wezzu. Eh ben, très bien, avec plaisir, ad ken-nwali. Ad imager même les responsables de la JSK. Ama d agla yufa, ad imager ṣṣḥab U15 neɣ U16. Ah, d lɛali, d lɛali. Ad yilɛeb yid-sen, ad yilɛeb yid-sen. Bien sûr, pourquoi pas. C'est une bonne chose. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Amek dinna i Legniz, ur tqellqem ara aṭas f waṭṭan-akini, ça va? La, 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 daki, lḥemdullah, daki, ṭṭef axxam-ik, ṭṭef arraw-ik, ma kac li d-nnali. Voilà, ur tteffɣem ara aṭas ar berra, bac kan ad d-teqḍum neɣ ad d-tuɣalem. Bon, iḍelli, xedmeɣ-d lqeḍyan, qḍiɣ. Lǧemɛa, ssebt, lḥedd, 3 jours ur ffiɣeɣ ara. Iḍelli, ččureɣ ṭṭunubil-inu, rewyeɣ-d, uɣaleɣ-d ar uxxam. Tura qqimeɣ deg uxxam, 3, 4 jours, ur tteffɣeɣ ara. Ah bah, très bien. Ay, ma tekfa lmakla. Voilà, d lɛali, ttḥadar iman-ik. Amek dinna les précautions, amek i txeddmem bac ur tettemlilem ara d yiwen yuḍen, neɣ kac ḥaǧa, amek i txeddmem akkit? La, la, wa ur nettruḥu ɣer wa. Ah oui, kul yiwen yettḥarab ɣef wayeḍ. Déjà daki, leǧwayeh-agi, mmuten deux Algériens. Ah oui, hein? Mi wa ur nettruḥu ɣer wa, aya s tilifun kan. Oui, nesteqsay kan s tilifun kan. Oui, oui, oui. Daba, le courage, aql-aɣ ula d nekkni, aql-aɣ tura yeffeɣ ɣer berra, yella lɣaci berra, mais ttḥadaren. Kul yiwen ma ttwaliɣ, même llan kra ttqeṣṣiren, kul yiwen yettbeɛɛid ɣef wayeḍ. Faire attention. Oui, oui, il faut faire attention, leḥwayeǧ-akini. Mačči d akellex, aṭṭan-akini, mačči d akellex. Ah, mačči d akellex. Ah, on est très sérieux. Ah oui, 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 absolument. Eh ben, merci a Qader imi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Yerbeḥ. Et la JSK, ça va, ils sont bien tenus. Ah, tura, la JSK, ussan-akini, ils sont kul yiwen weḥd-s. Kul yiwen yettunṭrini weḥd-s. Ma yettunṭrini, ma ulac, il n'y a pas d'activité. Parce que c'est un confinement général, les installations sportives ɣelqen-tent, ɣelqen le stade, ɣelqen, ulac anda ara unṭrinin. Donc, yiwen, c'est la mise en forme-ines kan individuelle. En attendant, ma d-uɣalen, i lweqt ara d-uɣalen, mazal ur iban ara. Voilà. على كل حال، on souhaite, inchallah, un bon avenir la JSK, inchallah, la JSK. Inchallah. Inchallah, même arrac-nneɣ, afus deg ufus. Inchallah, inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Afus deg ufus. Akken i xedmen les anciens, xedmen la génération-agi, afus deg ufus, pour un but, pour la Kabylie, pour l'Algérie, pour la JSK. Absolument. D awal lɛali, c'est ce qu'on souhaite, bien sûr, effectivement. Inchallah, ad tuɣal la JSK comme le club n zik. Ad tuɣal, ad tuɣal, inchallah, ad tuɣal. Rebbi, inchallah, ad tuɣal. Voilà. Eh ben, merci beaucoup, Kader, mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Ad tuɣal di tikkelt ar tayeḍ akka, awi-aɣ-id amek i tettɛicem dinna i Legniz akkit, ça fait plaisir ad k-in-nsel. Voilà. Yerbeḥ, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Merci a Kader. Tenniḍ-d a Dda Muḥend yiwen n lweqt, waqila tebɣiḍ ad txedmeḍ ccɣel, une chaîne. Voilà, une chaîne, bien sûr. Eh, oui, oui, bien sûr. Avec la table ronde, tu vas parler sur le football. Oui, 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 oui. Balak ar zdat ad nxeyyer akka tarbaɛt, ma tebɣiḍ ad d-tikkiḍ, ma tebɣiḍ ad d-tikkiḍ, akka, parce que tura nesɛa ttawil i s nezmer ad nexdem. Ah, wa, ad tikkiɣ a Dda Muḥend, ad tikkiɣ. Parce que, mais meḥsub imi ara ar zdat, j'envisage ad nexdem une table ronde akka, ad d-ilin rebɛa, xemsa yemdanen, asi rebɛa yemdanen, rebɛa yemdanen, on discute. Voilà, on discute sur un sujet. Wiyiḍ ad d-ikkin yid-neɣ, ad smeḥsisen, ad slen ayennat. U chaque fois, mbeɛd, on a des invités, on a ayennat, ad d-ikkin yid-neɣ. Donc, ad kem-marquer. Nekkini a Dda Muḥend, sɛiɣ des idées. Eh ben, très bien, ihi. D ayen i nuḥwaǧ. Sɛiɣ des idées sur le football en général. Eh ben, très bien, d ayen i nuḥwaǧ. A Dda Muḥend, aql-i 22 ans i Lezzayer, 30 sna i l'Angleterre. Ah, twalaḍ, eh, oui, oui, c'est un ancien. Tura même le football akkin n l'Europe, ad k-id-fkeɣ des sources. Ah bah, très bien, c'est très bien. Fehmeḍ a mmi? Oui, oui. Même des idées, même ar zdat, même la génération d-iteddun. Oui, oui. Amek ara ttxemmimen, amek, fehmeḍ a mmi? Oui, oui. Eh ben, mi ara d-nexdem akka les tables rondes akini, ma d abina ad d-ikkiḍ, ad d-tawiḍ tiktiwin akini, les idées akini. Par exemple, igerdan-nneɣ i ileɛben football tura. Ur yeqqaren ara kem ɛyi i lakuy, sxuyeɛ-it, ini-as ur tleɛbeḍ ara abalun. Oui, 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 absolument. Fehmeḍ a mmi? Oui. Toujours l'éducation, c'est avant le football. Absolument, d awal lɛali. Oui. Tura même jusqu'à ad d-iffeɣ c'est un footballeur, ad d-iffeɣ yetturebba. Absolument. Yernu le football ur yettɛeṭṭil ara aṭas, ad d-iffeɣ, ad ilɛeb 10 snin, 11 sna. Umbeɛd yeṣṣarat, ilaq ad yuɣal entraîneur, c'est tout un parcours. Ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. Ad yuɣal yiwen di l'académie, ad ixeddem ɣef l'académie umbeɛd. Oui, d lɛali. C'est une bonne chose. Sawel-iyi-d a Dda Muḥend, ass-nni mi tebda, ncallah sawel-iyi-d. Ah bah, ṣaḥa, merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Ad k-iɛuzz Rebbi a Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir ihi. Merci mi d-tessawleḍ, tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir, bqa ɛla xir. Slama, slama. Kader, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ di l'Angleterre. Aya, fi laman, voilà, fi laman. Au plaisir. Ṣaḥa. Kader d-issawlen di Marikan, dɣa di Legniz. Tettuɣal. Voilà, tanemmirt i Kader, nettmenni-as i mmi-s ad yufrar dinna di Legniz, i championnat, atan ad yuɣal senior tura. C'est une bonne chose, ça nous honore, voilà. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tekkim, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ, akka tettwalim, srid seg Tizi Uzzu. Nettkemmil, nettkemmil, tura ad nsel, sawlen-aɣ-id sin, tamezwarut Dihya, Dihya i d-issawlen di Fransa, mačči tessawel-aɣ-id, tceyyeɛ-aɣ-id un enregistrement sonore, ad t-id-nesɛeddi, umbeɛd ad nsel Ibrahim d acu i d-issawel ula d netta. Donc ad nsel i Dihya, tessawel-aɣ-id, teǧǧa-aɣ-d un message sonore, tsellem-d fell-aneɣ, nettsellim fell-as ula d nekkni, sslam ameqqran i Dihya di Fransa. Ad s-id-nsel. Anda amek i tellam irkelli? Ma ça va? Ad tḥadaret iman-nwen a Dda Muḥ. Atan icaḍ lmeḥna-yagi d-yeɣlin ɣef tmura n ddunit kamel. Mačči ɣur fell-awen neɣ fell-aneɣ nekkni. Ad tḥadaret iman-nwen. Nɛas lɛad ad steqsiɣ ɣef Dda Muḥend acḥal akka-yagi ur s-ssawleɣ, ur, dayen. Deg wasmi kan i teḥbes la JSK dɣa. Aql-aɣ neḥbes akk. Ula d nekkni a Dda Muḥ aql-aɣ deg uxxam, a sidi, ula ma netteffeɣ akk, aḥeqq Rebbi a Dda Muḥ kif kif akk. Nruḥ kan akka ad neqḍu s lemɣawla, d tazzla, tikmamin. Ad ak-d-iniɣ akken qqaren yakan, am win yettakren, win yeffɣen meskin tura, am win yettakren. Ad yaker kan tilufa-ya i yuḥwaǧ ad d-yuɣal d tazzla ar uxxam. Acu tebɣiḍ? Neɣ ça va akk a Dda Muḥ, ihi akken ma tellam, kečč, akken la famille ikul. Lḥemdullah, tanemmirt. Ttḥadaret iman-nwen a Dda Muḥ, ttḥadaret. Ad iṣer Rebbi taswiɛt, ncallah. Ncallah, ncallah. D aya, ttḥadaret iman-nwen. Xaṭer lmeḥna-yagi a Dda Muḥend tewɛer, aḥeqq Rebbi lehlak-agi ar yewɛer. Atan dagi, atan msakit fukken, aṭas n lɣaci i yemmuten. Wala ara. Yerḥem Rebbi. Ad ak-d-iniɣ, 500 i yettmettaten deg wass. Aṭas i yettmettaten dagi i Fransa, aṭas. Acu akka, aql-aɣ ttembihen kan akk fell-aneɣ, ur tteffɣet ara, ur tteffɣet ara, aql-aɣ a Dda Muḥ cehṛ-agi tura aql-aɣ ur neffiɣ ara. Acu ma nruḥ kan akka ad neqḍu s tazzla. Igerdan ur nsufuɣen ara. Atah. Lɛali lemḥadra. Ttsellimeɣ akk fell-ak a Dda Muḥ, ttsellimeɣ ɣef la famille irkelli. Mreḥba, slam-im. Akka, ad ig Rebbi, ncallah ad iɛeddi kan dayen. Ad iɛeddi lehlak-agi, ncallah ad tekkes akin lmeḥna ɣef tmurt. Ncallah. D aya. Ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥ. Ruḥ d wayeḍ ula d kemmini, a Dihya, tanemmirt-im imi ad d-tceyyɛeḍ message-akini, tanemmirt, ula nekkni ttsellimen fell-am, ad ken-iḥrez Rebbi, anda ma tellam akkit, am kemm, am twacult-im, akk diɣenni atmaten-nneɣ d taysetmatin-nneɣ i yellan di berra, i yellan dakini, akk wid i d-ittɣiman yid-neɣ, tanemmirt-nwen imi d-ttsellimen akka fell-aneɣ, ça nous encourage. D aya i yettaǧǧan nettkemmil nxeddem leqdicat-akini. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ, ad nsel i Ibrahim d acu i ɣ-d-yenna, iceyyeɛ-aɣ-d deux messages, ad s-id-nsel akka ciṭuḥ. Ad nsel ihi i Ibrahim d acu i ɣ-d-yenna, le message amezwaru-ines, aslewt-as-id. السلام عليكم a Dda Muḥ, amek tettiliḍ? Ttilmuk bxir, ncallah. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ad k-d-fkeɣ la recette n ddwa. Nxeddem-itt nekkni dagi, ɣur-neɣ nxeddem-itt dagi, Ṭṭurk ixeddem-itt, efficace. Ad teṭṭfeḍ lkas n waman amecṭuḥ, lkas n waman. Ad tẓegẓgeḍ, ad terreḍ afurnu ad iḥmu. Ad teṭṭfeḍ sin les bouchons n lxel, lxel n tteffaḥ. Ad s-terreḍ sin lxel n tteffaḥ, ad s-ternuḍ sa tɣenǧayin n lmelḥ. Ad terwiḍ mliḥ, ad terwiḍ mliḥ, bien. Ad teṭṭfeḍ taqerɛet-nni i s-tuqamen ddwa i yiẓri, les gouttes. Ad s-taččareḍ, ad s-tuqameḍ une goutte i tenzert-ik. Yiwet i sya, tayeḍ i sya. Ma qqimen-d waman-nni daɣ, ma yeqqimen-ak, tzemreḍ ad tessileḍ yis taɣect-ik, xas belɛeṭṭen, maɛlic. Dagi, tikkelt tella ticcert d tazegzawt. Ma tzemreḍ ad teččeḍ ticcert tazegzawt ṣṣbeḥ à jeun neɣ deg yiḍ ma teṭṭseḍ. Ticcert daɣen telha mliḥ. Akka a Dda Muḥ, dagi xeddem-itt dagi, attan très bien. Akka Dda Muḥ, tanemmirt-ik, unǧa-ken di lehna. Saḥit. Tanemmirt Ibrahim. Donc, i ɣ-d-iceyyɛen le message-agi, nufa-t-id le message-agi, ur nessaweḍ ara ad d-yessiwel lweqt ideg nxeddem l'émission, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem akkagi, neɣ ad d-tceyyɛem un message am akini n Ibrahim, u nekkni ad t-id-nesɛeddi, ticki ara nexdem l'émission, ad t-id-nesɛeddi. Donc, s-iniɣ tanemmirt-ik Ibrahim, la recette-agi d lɛali-tt, kra n win tt-id-yeslan yezmer imahat ad tt-iseyyi. Ad nsel tura i le message wis sin, d acu i d-yenna deg-s. Ibrahim, ɣur-wen. Ɛlikum a Dda Muḥ, ḥemdullah mi tṣeḥḥaḍ. Dagi semḥeɣ kan mi d-nessawal ara, ẓẓiya ṭṭfeɣ lxedma ur nestufa ara. Imi ntabaɛ nsell i tedwilt-inek, nsell-as toujours, nsell-as. Lḥemdullah mi tettenqas nekkni, mi tettenqas cwiya waṭṭan-agi, am ik-d-nniɣ nekkini, contre tuffɣa-agi tteffɣen ɣer berra, ulac tuffɣa ɣer berra. Win yesɛan ccɣel ad yeffeɣ ccɣel-is, ad yuɣal s axxam-is. Ma ulac tagi n 3 neɣ 7 ar 7, amek xedmen akk l'Europe, ilha amek xedmen, ḥebsen-ten akk s axxam, ulac tuffɣa. Win yesɛan ccɣel ad yeffeɣ ccɣel-is. Amɣar n 60 sna, rḥem baba-k, acu ara yexdem i berra, nnig n 60, 70 sna. Yesɛa mmi-s ad iceggeɛ mmi-s ad d-iqḍu, ad yuɣal s axxam. Imɣaren-agi ẓran ṣṣeḥḥa ulac, acu n ṣṣeḥḥa, acu lḥala, ad tteffɣen ɣer berra, d lekdeb. Ilaq ad ṭṭfen arraw, igerdan imecṭaḥ ad ten-ṭṭfen, imɣaren ad ten-ṭṭfen deg uxxam, ad qqimen deg uxxam, win yesɛan ccɣel ad d-iffeɣ. C'est tout. Akka a Dda Muḥ. Nekkni tmurt la kalatus. Akalatus asbuxers, akalatus yelha mliḥ. Akalatus, llim. Dagi nesɛa nekkni ddwa n Leqbayel. Akalatus, llim, ticcert, lebṣel, akk ccɣel-agi akk yelhan. Wagi d vitamine, ur ttraǧu ara ddwa neɣ tkun lpudra, neɣ tkun lpoison. Akka a Dda Muḥ, tanemmirt-ik, ḥemdullah mi tṣeḥḥaḍ a Dda Muḥ. Ma stufaɣ, ncallah, ad k-d-sawleɣ a Dda Muḥ. Aya, tanemmirt, saɛid. Tanemmirt-ik a Brahim, tanemmirt imi ɣ-d-tceyyɛeḍ message-akini, ula d nekkni, c'est avec plaisir i k-id-nsell. D acu kan, ticki ad txedmeḍ vidéo akka d asawen, ur d-srusu ara lmarkat, parce que mulac zemreɣ ad d-awi iɣeblan d YouTube. Imi ara d-txedmeḍ akken la marque n kac ḥaǧa, ma tettesseḍ lgazuz neɣ kac ḥaǧa anda ara d-tbin la marque, c'est une forme de publicité. Ttawin-tt i YouTube, ttawin-aɣ, zemren ad aɣ-d-fken un avertissement. D ayen i k-nniɣ la dernière fois, ur d-skanay ara taqerɛunt-nni, imi k-nniɣ d acu-tt tqerɛunt-nni, ad yi-d-tiniḍ kan, ur tt-id-skanayeḍ ara akken i txedmeḍ-tt-id, ça peut nous, ça peut, tezmer ad aɣ-d-tawi iɣeblan d YouTube, anda ad k-inin txedmem lḥaǧa-agi d'une façon détournée en quelque sorte, tezmer ad aɣ-d-tawi iɣeblan. D ayen i ẓriɣ, le règlement, qqaren-as le règlement de la communauté. Donc il faut éviter leḥwayeǧ-nni. Tanemmirt-ik a Brahim, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Tura ma nuɣal-d ar les bilans i d-yeffɣen n waṭṭan iḍelli ɣef 5 d asawen i d-yeffeɣ le bilan akini, daki di tmurt n Lezzayer, ad d-nini kan ssawḍen iḍelli 1423 n yemdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer. Yiwen bilan i yernan par rapport ar sdiḍelli, s 103 yemdanen i yuḍnen zzyada. U diɣen ssawḍen 173 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, nerna ccifra akini s 21 n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi merra, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Lḥemdullah kan, 91 n yemdanen i iduwan ḥlan, ffɣen-d di sbiṭarat. Ad nini kan, Aṭṭan-agi iḥuz surtout lwilaya n Blida, rrif n Lezzayer, imi azal n 474 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi-nni. Syin akkin, terna-d Lezzayer s 83 yemdanen i yuḍnen. Lezzayer, xaṭi, Lezzayer s 238 yemdanen i yuḍnen. Umbeɛd tetbeɛ-d Wehran s 83 yemdanen i yuḍnen. Umbeɛd Bgayet s 62 yemdanen i yuḍnen. Umbeɛd d Sṭif s 8, yeɛreq-iyi ccifr dagini. Wehran 83, Bgayet 62, Sṭif 58, umbeɛd ara d-ternu Tizi Uzzu, ya 45, ya 46, ya 47. Xelḍen leḥsabat, xelḍen leḥsabat i wid i ten-id-yettawin, kul yiwen d acu i d-yeqqar. Wa yeqqar-d 46, wa yeqqar-d 47, wa yeqqar-d 45. Mazal ur d-iban ara akka s wudem unṣib ad d-ibin aniwi, anwa, les sources-nneɣ kul mxalafen, mxalafen iḍelli, wa yenna-d 47 i yuḍnen, wa yenna-d 46, wa yenna-d 45. Donc, voilà les chiffres i d-yeffɣen iḍelli ɣef waṭṭan-agi n coronavirus. Ad d-nini kan, texla, xlan iberdan, xlant temdinin di tlata d asawen. Iḍelli d sdiḍelli xlan vraiment deg yiḍ, ulac wi ileḥḥun. D acu kan, deg uzal akka iṣebḥiyen, akka am yiḍelli ṣṣbeḥ, neɣ ass-agi ṣṣbeḥ akini, qwan lɣaci deg iberdan. Qwan, mačči aṭas, aṭas, mais qwan. Aṭas, aṭas relatif i d-itteffɣen ɣer iberdan akken t-id-nufa. Ffɣeɣ ṣṣbeḥ akini bac ad qḍuɣ kra n leḥwayeǧ, ufiɣ-d llan quand même aṭas i d-itteffɣen, u mačči lqeḍyan i ttruḥun ad d-frun timsal-nsen, d wakini ihi balak ad yili cwiya n uɣbel, ttɣiman d tirebbuyaɛ di tqerniyin, d acu xeddmen, une distance de sécurité gar-asen, meɛna tteffɣen, ttɣiman di tqerniyin yettwassnen, tiqerniyin yettwassnen anda d-ttemlilen kra n yemdanen. Amarci diɣenni, aṭas i d-yettruḥun ar umarci bac ad awin sselɛa, widak-nni, à la rigueur, ad sen-nini, yewwi-ten ḍarura, yewwi-ten ccɣel bac ad d-awin, ad d-qḍun. Maɛlic, mais widak-nni yettbeddaden i tqerniyin, i les carrefours, widak-nni, d widak-nni i d lxuf, zemren ad neqlen neɣ ad ttwaṭṭfen s waṭṭan-akini. Donc, wakka ara d-nini, d acu les commerces fetḥen, fetḥent les pharmacies, fetḥent les boucheries, igezzaren, fetḥent tḥuna, l'alimentation générale, d tiki, grosso modo, d tikini les activités i ifetḥen, ixeḍḍaren, donc voilà, l'alimentation générale, akked ixeḍḍaren diɣenni, lfakya d lxeḍra, llan wid ixeddmen tiḥuna n wayakini, fetḥen. Voilà, txuṣṣ, ixuṣṣen, sselɛa ixuṣṣen, ala ssmid. Ssmid yella-d fell-as weɣbel, u d ayen i yeǧǧan kra iselwayen n tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu, i rebɛa yid-sen, rzan ar lwali iḍelli bac ad cetkin ɣef lqella n ssmid-akini, u yewɛed-iten lwali belli netta yefka lamer i directeur du commerce bac ad yexdem un programme n beṭṭu n ssmid-agi, ilaq ad yaweḍ mkul mkan. D wakini kan i nezmer ad t-id-nini, ayen nniḍen, nrumarki diɣen akk les commerces, ma tebɣiḍ ad d-taɣeḍ kra, ilaq ad teqqimeḍ ar zdat tewwurt ad ak-id-yawi d acu tebɣiḍ, u lɣaci xeddmen la chaîne deg ubrid ar deffir, donc ulac wi ikeččmen ɣer daxel. Tefteḥ la poste, tefteḥ la poste akken teẓram, tfetteḥ tura gar 8 alamma d 12 kan. Zik niqal tettkemmil d asawen arma d 3, tura arma d 12, degmi xedmen le confinement ɣef 3 n tmeddit, donc c'est pour permettre i ixeddamen akken ad rzun ar yexxamen-nsen, ur ten-yettaṭṭaf ara l'interdiction akini ad teqqimeḍ berra ɣef 3 d asawen. Donc d wakini i d le tableau général i wen-id-wwiɣ, d iṭij, d iṭij, d tafsut, d tafsut, kra wen-id-iniɣ, ɛeddaɣ-d, ibellireǧen ttafgen, ula d ṭṭik ur sliɣ-as, ula d ṭṭik ur sliɣ-as dihna. Mbeɛd ad wen-id-awiɣ une vidéo anda i t-id-ṣewwreɣ, yebɣa ad yesṭukk izgaren, izgaren atnad ulac-iten dagi di temdint. Nesla-yas i ṭṭakuk yettɛeggiḍ sufella n yiwen lbâtiment. Ça nous rappelle tafsut akka, akka d lweqt, d lweqt igi d-yetteffeɣ-d i tura, ruḥ akka ma d anebdu, yella ṭṭakuk ad yettɛeggiḍ. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, d taki la situation générale dagi temdint n Tizi Uzzu, ara d-twalim i tteswira-yakini, ad tettwalim dakini, tella la circulation automobile, teqwa la circulation automobile, bac ad tzegreḍ abrid, wella qwant tkeryas, waliwet ar dihina, ar d akessar-ina, ad twalim belli qwant, teqwa la circulation automobile dakini i Tizi Uzzu, akka d-tettwalim ar dihina, xeẓrut, ad twalim belli teqwa la circulation automobile daki, xas nqes, mačči aṭas, aṭas, mačči aṭas n yemdanen, ça dépend la pression n yiwen, nekki yecba-yi-d Rebbi pour un confinement, aṭas n lɣaci yetteffɣen ɣer berra. D wakin kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit akini, ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa yakini, umbeɛd ad d-nemlil tameddit, ad d-nawit ɣef le bilan ara d-yeffɣen bla ccek ɣef 5 n tmeddit d asawen, ad d-nawi ayen ilaqen, isallen s gar yimir, ad d-nxeyyer diɣenni, wa ad d-nawi ayen ilaq ad wen-t-id-nawi. Qqimet branchés ar Kabylie News Télévision, micro ouvert, tanemmirt-nwen, ar tufat.